dyn ni ddim yn sylweddoli pa mor ganiataol rydyn ni'n cymryd disgyrchiant yma ar y ddaear. Wrth fynd i'r tŷ bach, rhif 1 neu rhif 2, mae'r gwastraff i gyd yn cwmpo i'r tŷ bach a gallwn ni ei fflysio bant. Ond, beth os oes dim disgyrchiant? Bydde fe gyd jyst yn arnofio o gwmpas y lle? Fi deall y term floater nawr. Ond diolch byth, nath y bobl clyfar yn NASA feddwl am hyn a chreu tŷ bach arbennig sy'n signo'r gwastraff lan fel Hoover. Mae'r gwastraff solid yn cael ei gywasgu a'i storio nes ei bod nhw'n gallu cael gwared e. Ond, gan bod dŵr mor bryn yn y gofod, mae'r PP yn cael ei ffiltro a'i droi mewn i ddŵr yfed. Blasus.